Itinamdamag Region 2, may isa nga ARB organization beneficiary iti nakasecure iti 300 metric tons nga export deal ama idanon ijay Tokyo, Japan babaan iti panakipaset da iti Forex Japan 2026. Kabayatan na nakay-record iti maikadwa a forest fire ti Cordon, Isabela. Daytaken da duma a detalye isang bay ni Dayan Monica Tukay. Iti Isabela, nagunod ti dakkel nga export deal ti produkto apinya ti maysa nga Agrarian Reform Beneficiary Organization ang mayangkat iti Tokyo, Japan, ken maysa a korporasyon iti Manila. Agdagop iti 200 metric tons ti fresh apinya ti baligi nga i-export ti Caviteño Isabelino Multipurpose Cooperative nga ipampanakkel ti Department of Trade and Industry iti sidong ti Comprehensive Agrarian Reform Program. Kalpasan da ito iti panakipasat da iti FoodX Japan 2026 anay sayangkat iti Marso. No sa din no ginundawayan dati oportunidad ang makabukol iti connection kadagiti investors. Dito iti nakay parangan ti pineapple-based products ajaya da kas iti dried fruits, jams, candies, ken wines. Iti Batanes, kalpasan tinay sayangkat a Labor Day idi napalabas alawas. Nang ipaay ti Department of Labor and Employment iti livelihood kits iti munisipalidad ti Basco ang mausarda para iti carpentry ken baking para iti 30 a benepisyaryo. Karaman pay anay paayan ti 10 a benepisyaryo manipod sabtang. Iti checking nga agatan iti agarup 300,000 pesos ang makatulong matlang iti pagbiaganda. Ti panangipaay ti livelihood kits ket pasat iti panagregat ti ahensya ang matulungan da ang mapapintas ti kalidad ti panagbiagda babaan iti suporta ti ahensya. Iti Isabela, may kadawaan na lawa a forest fire ti napasamak iti kabakiran ti Barangay Wigan, Isabela. Kinumpirma ti BFP at tinagapuan ti uram ket maysa a pagmulaan iti mais nga asideg iti forest area. May basar iti report, ada iti 3 nga individual nga agbagbagkat iti naapit a mais, sakbay nakita ti uram adagos met nga impakaamudag iti gwardya iti otoridad. Nang rubrob iti gilayab ti mapaspasaran at tikag. Agbalbalakad met ti ahensya iti publiko alikligan dati kaingin wenno slash and burn farming, may tulos iti Presidential Decree No. 705. Aktibo mati pangipaay ti Department of Public Works and Highways iti tulong kadagiti motorista, babaan iti panangideploy da iti personal da iti National Highway, amang suporta iti traffic management kadagiti kangrunaan a ruta, at aliasatan dagiti siklista iti manarimaan at Tour of Luzon 2026 ti maysa a kumpanya. Nang ipaay serbisyo dakas iti repair ken maintenance activities kadagiti ruta, tapno masigurado tinatalgad ken naanayas a karera para kadagiti amin a nakipasat. Pinanaknakan ti ahensya ti agtultuloy a serbisyo da iti publiko tapno masiguro ti kinatalgad iti amin nang runa kadagitoy nga aktibidad. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.